Un celebre duo di comici padovani. Sentiamo che cosa hanno inventato questa volta. Che tempo! Che suto arso, che istà, come che va via! Ma no xe gnanca da credere! Par fortuna che ghe n'à noaltri bronze par scaldare la situasion, eh. Ah, no se ga mai visto na roba del genere, eh. Madona, oh. Oh, varda che sta cusì suto, ma cusì arso, ma cusì seco, ma cusì suto, vero? Che i alberi che coreva indrio ae vache che diseva: "Pisame doso, pisame doso!" Remigio Ruzante e Roberto Soldan parlano per un'ora e mezzo senza interruzione. Per i due cabarettisti padovani è un nuovo viaggio tra umorismo e satira della vita quotidiana. Pillole di saggezza all'interno del castello di Este, uno spettacolo nello spettacolo. Noialtri gavemo problemi, noialtri Bronzecuerte, parché la Bronzecuerte dà sempre un significato di qualcosa di caldo, di qualcosa che scotta, per cui queste temperature qua, anche le sagre, le situazioni, là, ma ciamemole bronze, xe ancora più caldo, magari, e però, insoma. Ma andemo ben anca su e sagre, parché i fa ben e robe su e bronze, sì, vien benisimo. Buon lavoro. Grazie mille, ciao. Ciao a tutti. E lo spettacolo continua, alla ricerca degli usi e delle soluzioni che gli esperti di bon ton consigliano per peggiorare le cose. Me nono! Me nono me ga sempre dito: el matrimonio xe come esare al ristorante. Ti te si là, che te si drio ancora magnare sul to piato, e za te si drio vardare sul piato del vicino. Scoltame mi, se uno vol portarte via to mojere, no ghe xe pezo vendeta che a sarghea. Ancora una notizia in chiusura. Il Comune di Venezia, la Regione Veneto e l'autorità portuale hanno Cofief con testi in dialetto veneto.